Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, dimanapun berada, mudah-mudahan kalian semua selalu sehat. Amin ya rabbal alamin. Nah, untuk kali ini saya mau mancing, guys. Tapi mancingnya beda kali ini. Ini kita mau coba mancing lebah, yaitu ngambil madu. Oke, guys. Kita lanjut. Kita pakai perlengkapannya dulu. Ini perlengkapannya. Soalnya kalau nggak pakai perlengkapan nanti jadi gemuk kita. Oke, guys, kita lanjut. Semoga berhasil. Itu sarang lebahnya. Jumbo, guys. Tuh. Itu nampaknya madunya lumayan itu. Simak terus video ini, guys. Dan jangan lupa dukungannya. Subscribe, like, dan komennya di kolom komentar ya, guys ya. Serta tekan tombol notifikasi loncengnya. Penasaran kan, guys, gimana cara ngambilnya? Makanya tonton terus, guys. Bismillahirrahmanirrahim, kita lanjut. Hari ini tadi cariin di pagi sampai sore baru jumpa satu ini, guys. Sah, banyak akarnya, guys. Thank you.
Kita buang teh asamnya dulu biar bersih madunya. Sama anak-anaknya nih. Guys, madunya selesai, kita buang anak sama apa namanya nih, anak sama tai, apa lebahnya udah buang. Jadi keras. Mantap guys. Posisinya guys. Sudah ke separuh. Alhamdulillah. Belum habis. Sudah posisi. Alir madunya, ih mantapnya. Mantap guys. Alhamdulillah nih.
susah posisinya, banyak ranting. Lagi sayang nih. Sayang. Ngalir-ngalir dia, guys. Susah madu nih. Jarang-jarang nemu. Ini rezeki aja nih. Alhamdulillah. Selesai, guys. Mantap, lumayan berat ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Satu hari kita cari, dapat juga ujungnya. Alhamdulillah, selesai. Turun kita. Tunggu aja. Atas rantingnya. Aduh. Alhamdulillah. Sekitaran 8 kiloan ini, guys. Biasanya kalau segini ini kurang lebih 8 kilo atau 7 kilo lah. Berat gitu. Nampaknya kecil dia kalau di kamera. Tapi madu itu berat. Lumayan. Itu kita tinggal biar beberapa hari kemudian, beberapa minggu kemudian kita ambil lagi kalau dia nggak pindah. Mudah-mudahan masih ada rezeki lah. Oke guys, terima kasih udah menonton video ini. Mudah-mudahan sahabat-sahabatku semua terhibur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.